yazi makasiqa yazi lo mfana lo engilaye manje yazi angazi ukuthi umfana onjani la yazi idonki yomuntu yabona nje le donki ehamba ilale enqoleni nalo yamfana Ongishela nje ukuthi wena lo mfana lobeke kwabeka imbongolo la kwabekwa yena kungavele ukuthi nje into eyodwa nje makasiqa yazi lo mfana awabona umfana nje ongakwazi ukuthi angithengele insipho ugeza amafutha ogcoba nje ngisho nje ipendi nje enligqokayo akaza ngithengele ngisho noma nje likhumula nje kodwa akwazi nje na ukuthi liyimalini noma lathengwa ngubani. Ngathi nginejaha ngisitsho into enjalo. Wema Jamela. Awungitshele. Uyazi khona into engifuna ukuyizwisisa ukuthi uthena lo mfana nesikhathi singanani thandana? Sesina 2 months. 2 months. Yeah. Wena unangaki? Na 26. 26 years. Yeah. So wena ungitshela ukuthi wonke lo 26 years lo, ubungagezi wena, ubungenayo into ogcoba ngayo wena. Ubungalifaki ipendi up until lo mfana azafike ngoba usufuna kwenzele zonke lezo zinto. Awu kodwa makasiqa ngikuthemba kangaka mina ngibiye kuwe ngikuthemba njengomama omdala ngithi mhlawumbe kukhona ozonginikeza khona mhlawumbe like into ecishe ifane ne love potion wenze uthi phela lo mfana akwazi ukuyidlala indima yakhe njengendoda kimi ngoba manje makasiqa ngeke ngithi nginendoda ngisho idonke efana nalo yamfana kodwa ufuna love potion. Yeah, into kanjalo. Hayi uyabona la kimi ufike kwa love potion uyangizwa ufike kwa love potion uyangizwa ngizokunika nje I love potion mahala futhi angeke uzukhokhe ngisho isenti uyangizwa I love potion engakunika nokuthi wena vuka uhambe uyosebenza ufunda ukuzenzela izinto uthi noma ngabe ungena ebudlelwaneni nomfana ubungena ngoba nakho ufuna nje into ecijile ngoba phela leyo ngeke uyikhandele yona no uyabona uma uyintombazana usasenale ngqondo ukuthi khona kwamela umfana akuthengela ama cosmetics cha usazonuka vele. Awu kodwa makasiqa kodwa shwa ngikuthemba kangaka hayi cha makasiqa ngithe phela ngithi umfana kumele abonakalise ubudoda bakhe angeke umfana adinga ukuthi ngibe muhle angibone ngicaca nje engingcoma nje ngento engazazi ukuthi zisuke zenze ubani. Lalela ke ungizwile ukuthi ngitheni ngithema usaseyintombazane usasenale ngqondo ukuthi khona umfana kwamela ukuthengele ama cosmetics usazonuka uyangizwa uzoje mawuqhamuke ebantwini ube nebhadi ke lokuthi mhlawumbe uthole thina omakasiqa so vele sidonsa ikhala nkosi yami silibeke la endlebeni silichile nje silibeke la endlebeni ngiyakutshela. Kodwa makasiqa ijaha mele licace indoda mele icace ukuthi yiboyfriend yami. No. Sometimes umfana naye kumele kube khona kwenzayo kodwa njengokusho ngizothini